נו פיין, יעצט האלט מיר דא דף קי"ד עמוד ב', און ווי יא, אמר רב אשי, לעילוי נשמת חיים אברהם שמריך בן ישראל דוד לערנט מען, און פיין, גייען מיר דא אזוי, זאגט די גמרא, אמר רב אשי, מנין לבשר בחלב שאסור באכילה, ווי ווייסט מען אז מען טאר נישט עסן בשר בחלב? אין די תורה שטייט לא תבשל גדי בחלב אמו שטייט נישט קיין ווארט וועגן עסן. נו, ווי ווייסט מען אז מען טאר נישט עסן בשר בחלב? שנאמר לא תאכל כל נבילה. I'm sorry, לא תאכל כל תועבה. וואס מיינט לא תאכל כל תועבה? אז כל שתועבתי לך, יעדע זאך וואס איך האב דיך גע'אסר'ט, יעדע זאך וואס איז בעצם פאר דיך א תועבה, הרי בכלל בל תאכל. וואס? תועבה איז עפעס וואס איז אסור. תועבות מיינט מיאוס בעצם. יא? איז איז repulsive בעצם. מיין איך. יענץ איז די ענין. איז יעדע זאך וואס איז א תועבה פאר דיך ווייל כ'האב דיך גע'אסר'ט, למשל, כ'האב דיך גע'אסר'ט צו קאכן בשר בחלב, איז כל שתועבתי לך, איז בישול בשר בחלב איז א תועבה, איז היות ס'איז ס'איז דא א תועבה דא איז יעצט איז בל תאכל אויכעט, לא תאכל כל תועבה. אין לי אלא באכילה בהנאה מנין. כדרבי אבהו דאמר רבי אבהו אמר רבי אלעזר, כל מקום שנאמר לא יאכל לא תאכל לא תאכל לי, אחד איסור אכילה ואחד איסור הנאה במשמע, עד שהפריד לך הכתוב כדי שפריד לך בנבילה. אז וואס? לגר בנתינה לעבד כחכמים במכירה. זאגט די גמרא א אינטערעסאנטע כלל, זאגט רבי אלעזר'ן אז יעדע מאל שטייט אין די תורה מען טאר נישט עפעס עסן, אטאמאטיש קומט עס מיט א איסור הנאה. עד שיאמר לך הכתוב אז נישט. למשל, ביי נבילה שטייט אז לגר אשר בשעריך תתננה ואכלה או מכור לנכרי. דאס מיינט אז דו קענסט אוועקגעבן פאר מתנה פאר א גוי, פאר א גר תושב, אדער פארקויפן פאר א גוי. נו, די תניא. און אנדערע, און ממילא, ווילאנג ס'שטייט נישט, כדרך שפירט לך בנבילה, ווילאנג ס'שטייט נישט אז דו קענסט עס אדער פארקויפן אדער געבן פאר מתנה, טארסטו נישט הנאה האבן דערפון. די תניא, לא תאכל כל נבילה, לגר שבתנני, בשעריך תתננה ואכלה או מכור לנכרי, אין אלא גר בנתינה, לעבד כחכמים במכירה. דא שטייט נאר אז מ'מעג עס אוועקגעבן פאר מתנה פאר א גר תושב, און פאר א גוי צו פארקויפן. לגר במכירה מנין, וויאזוי ווייסט מען, ווי ווייסט אז מ'מעג עס פארקויפן פאר גר תושב אויך? תלמוד לומר, לגר תתננה או מכור. לעבד כחכמים בנתינה מנין, תלמוד לומר תתננה או מכור לנכרי. אין אנדערע ווערטער, מ'קען ליינען די פסוק אז די תתננה או מכור גייט ארויף סיי אויף ארויף און סיי אויף אראפ. ממילא די תנא קמא, איך ווייס ר' מאיר, וואס ער זעהט דא איז אז אחד גר ואחד עובד כוכבים בין מכירה בין בנתינה דברי ר' מאיר. יא? זאגט ר' מאיר אז היות מ'קען ליינען די תתננה או מכור סיי אויף ארויף אויף די גר תושב סיי אויף אראפ אויף די גוי, וויל דיך די פסוק זאגן אז בעצם די קענסט טון מיט דעם וואס דו ווילסט, קענסט עס סיי אדער פארקויפן, קענסט סיי באקומען געלט דערפון, סיי מתנות דערפון, whatever ס'איז פאר וועם, נישט קיין חילוק פאר וועם. רבי יהודה אומר ניין, דברים ככתבן, לגר בנתינה, לעבד כחכמים במכירה. מאי טעמא דרבי יהודה, ווי זעהט עס רבי יהודה אין די פסוק? איבעל אי סלקא דעתך דקאמר ר' מאיר, לכתוב רחמנא לא תאכל כל נבילה, לגר אשר בשעריך תתננה ואכלה ומכור. או למה לי, שמע מינה לדברים ככתבן הוא דאתא, לגר בנתינה לעבד כחכמים במכירה. איז רבי יהודה זאגט אז די וועג וויאזוי די תורה האט עס געשריבן אן מיני די תורה האט אריינגעלייגט א או דארט, די או טיילט אפ די גר פון דעם גוי, ער טיילט נישט אפ די מכירה פון די נתינה, ער טיילט אפ די גר פון די גוי, ווייל ווען די תורה וואלט ווען געוואלט זאגן אז ביידע האבן ביידע, וואלט ער געזאגט לגר לגר אשר בשעריך תתננה ומכור, או לנכרי, און דעמאלטס וואלסטו דעמאלטס וואלסטו געהאט, meaning, דו וואלסט געלייגט די או צווישן די גר, די גמרא זאגט אסאך מאל שס, אפאר מאל. יא? איז יא, וואס שטייט יעצט אין די פסוק? לגר שתננו ואכלה, או מכור לנכרי. איז זאגט ער ווידער די צוויי systems. ס'דא צוויי systems. יא. און ווען דו וואלסט ווען געווען גערעכט וואלט ער געזאגט ביידע ביי די גר און נאכדעם געזאגט או לנכרי קענסטו טון ביידע. אדער וואלסט געזאגט לגר או לנכרי תתננה ואכלה תתננה או או whatever תמכור. ר' מאיר אמר לך, האי או להקדים נתינה דגר למכירה דעובד כוכבים. דאס איז זייער א וויכטיגע הלכה, הלכה למעשה אפילו מען טראכט נישט דערפון, און אפילו א גר תושב איז נישט פונקט נוגע פון זיצט, אבער די הלכה, די שקלא וטריא דא די גמרא מסכת לפי תומה. איז זייער א וויכטיגע גמרא, ווייל די גמרא זאגט אזוי, לויט רבי יודענען, sorry לויט רבי מאיר'ן, לויט רבי יודענען, ניין לויט רבי מאיר, לויט רבי מאיר, פארוואס שטייט אוי, להקדים נתינה לגר פון מכירה לנכרי, אז די מצוה איז, דו האסט א שטיקל נבילה, דו קענסט מאכן דערפון זעכציג דאלער, וואס וועסטו טון מיט דעם זעכציג דאלער? קענסט אדער געבן א מתנה פאר גר תושב, אדער פארקויפן פאר א גוי. זאגט די גמרא האסט א מצוה צו געבן א מתנה פאר גר תושב, ווייל אונז האבן דאך אינטערעסע אויסצוהאלטן א גר תושב, איז א גוי וואס האט מקבל געווען שמן מצוה בני נח, און ממילא מוזטו עס אים געבן א מתנה, פאר די פאר די פון דעם זאגט די רמ"א אין א תשובה אז מ'איז מחיוב צו קויפן ביי א איד אפילו ס'קאסט טייערער, פארוואס ווייל זעסט די גמרא, די גמרא זאגט דאס לכולי עלמא, ורבי יהודה להקדים נתינה לגר דמכירה לעובד כוכבים לצורך קרא, סברי, זה אתה מצווה להחיותו וזה אתה מצווה להחיותו, היות א גר תושב ביסטו מצווה להחיותו, ממילא איז פשוט אז דו דארפסט אים געבן אים געבן בחינם פאר דו געבסט אים פאר געלט. זאגט די רמ"א אז דו קענסט גיין קויפן ביי א איד און דו קענסט גיין קויפן אויף עמעזאן, ביסטו מחיוב, קען זיין מן התורה, צו קויפן ביי א איד אפילו עס קאסט טייערער. ווייל דו זעסט דא די גמרות, אדער איבעית אימא קרא, איבעית אימא סברא, איבעית אימא סברא, איבעית אימא קרא, ווייל דא זעסטו רבי יהודה זאגט לא סברי, לא בעי קרא. פארוואס? זה אתה מצווה להחיות וזה אתה מצווה להחיות, עס איז מצוות עשה מן התורה, יא וחי אחיך עמך, עס איז מצוות מן התורה. איז היות אתה מצווה להחיות, מוזט דיך לאזן קאסטן. וויפיל? דאס איז שוין א שאלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. גערעכט. ס'שטייט, ס'קען זיין מעשר. קיצור, די רמ"א מיין איך שרייבט אין זיין תשובה אז ס'איז 10%. כ'ווייס נישט צו ס'האט מיט מעשר. אדער צו דו קענסט נעמען יענע 10% פון מעשר. כ'רעד דאך. אה. יא, לכאורה. יא. זאגט די גמרא אזוי. אלא מאי אתה. אלא מאי אתה אז דו ביסט גערעכט אז כל שתיאבתי לך הרי בבל תאכל. איז די גמרא גייט אונז ברענגען א באנטש דוגמאות פון זאכן וואס זענען אסור צו טון. עס איז נישט קלאר צו עס איז דא א איסור אכילה אין דעם. למשל, מעשה שבת ליצרא. איינער קאכט אויף שבת, איז די הלכה איז ער טאר עס נישט עסן. אבער ער טאר עס נישט עסן מדין דרבנן, נישט מן התורה. און נאר ער טאר נישט עסן, אנדערע מענטשן מעגן עס יא עסן. זאגט די גמרא, סאו עס דארף זיין אסור. נו, די הלכה איז אז ס'איז מותר. תיעבתי לך. אמר קרא כי קודש היא לך. היא קודש, די שבת קודש איז קודש, אויף איינמאל ס'איז קודש. אבער אויב איינער טוט א מלאכה אין דעם איז די מלאכה נישט קודש. פיין, אין אנדערע ווערטער די כלל בלייבט אמת, אבער דאס איז א יוצא מן הכלל, דא איז דא א עקסטערע יוצא מן הכלל, היא קודש ואמת היא קדושה. זאגט די גמרא, חורש בשור וחמור וחוסם פי פרה ודש בה, איינער וואס אקערט א פעלד מיט א שור וחמור וואס דאס איז א לאו אין די תורה און ער איז לוקה אויף דעם, און איינער וואס איז חוסם פי פרה, יא ס'איז דא א איסור פון לא תחסום שור בדישו, אז דו טארסט נישט ארויף לייגן א מויל-שלאס בשעת ער דרעשט, איינער וואס טוט עס יא ליצור וואלט די תביעה געדארפט זיין אסור, דא תיעבתי לך. זאגט די גמרא. השתא, מה שבת דחמירא מעשיה מותרין, מה נדע כל שכן, שבת וואס איז בסקילה איז מותר, איז קל וחומר ער אויכעט. קל וחומר שור וחמור יחדיו. פיין. אה, פרעגט רש"י אונזער קשיא, אויב אזוי, אלעס איז מער, שבת איז חמור מער חמור פון כמעט יעדע איסור אין די תורה, איז אויב אזוי די גאנצע כלל איז נישט שייך איסור פון די פארט, בשר בחלב, בשר בחלב איז נישט אזוי חמור ווי שבת, איז אויב אזוי, פרעגט רש"י, בשר בחלב לא אמרינן האי קל וחומר פארוואס נישט? דהא כתיב לא תאכל, כל שתיאבתי לך, מסברא דאיסורא, קרא עליה קאמר דאכל תאווה גופא. so רש"י זאגט אינטערעסאנטע יסוד. זייער א אינטערעסאנטע יסוד, וואס טאקע דומה צו מעשה שבת. רש"י זאגט זייער א אינטערעסאנטע יסוד. interesting. רש"י זאגט אזוי. בשר בחלב, פשט איז אזוי, ווען דו ביסט חוסם פי פרה, ווי איז די איסור? די איסור איז אין די מויל שלאס. יא? ווען דו ווען דו טוסט א איסור פון לא תחשוב שור וחמור יחדיו, ווי איז די איסור? די איסור איז אין די מחרישה. און דארט, פיין. דארט האב איך געהאט א הוה אמינא סאסון, אבער די איסור איז דארט. meaning די בשר בחלב, די איסור איז די עצם דיש, די תועבה איז, וואס וואס תועבת אין די חלב? וואס? קאכן איז די איסור, יא? לויט ווי מ'האלט יעצט אין די גמרא דאס איז די מקור פון די איסור איז די קאכן. איז אבער היות די קאכן די פראבלעם איז די גאנצע דיש. די דיש איז א product פון פון די איסור אליין. דאס איז די איסור, ס'איז די איסור בעצמו. און ממילא דאס איז תיעבתי לך. מה שאין כן לא תחסום שור בדישו איז עס ווייטער. און ממילא. יא. אין הכי נמי, ס'איז טאקע נישט אסור. ניין גערעכט, ס'איז טאקע נישט אסור. די גמרא האט געזאגט אבער לויט דיין כלל פון כל שתיעבתי לך הרי הוא בבל תאכל וואלט עס געדארפט זיין אסור. ווייל ס'איז תיעבתי לך. די גמרא זאגט אז ס'איז נישט קל וחומר פון שבת. זאגט די גמרא, נישט די נישט די בהמה, די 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 תבואה וואס ער דרעשט. זאגט די גמרא, לאמיר לאמיר גיין ווייטער ווייל באלד קומען די טרייבערס און מ'גייט מיך blame ען פארן דאווענען שפעט. זאגט די גמרא אזוי, מה ש, פיין האבן דאס געזען. גמרא כלאי זרעים לצרה, דא תאוותא דחי. אז כלאי זרעים, כלאי זרעים, יא ווען איינער פלאנצט איין, ווען איינער פלאנצט איין זרעים, דאס מיינט ער פלאנצט איין לאמיר זאגן חיטה מיט lentils, איז דעמאלטס דאס דארף זיין אסור. דא תיעבתו לך ווייל די תורה לאזט דיך עס נישט טון. זאגט גמרא אבער ניין, דאס קען איך נישט ווייל מדגלי רחמנא כבכלאי כרם, פן תקדש פן תקדש פן תקדש, אז דאס מיינט אז ס'איז אסור בהנאה, אז כלאי כרם איז אסור בהנאה מכלל, אז נאר כלאי כרם איז אסור בהנאה כלאי זרעים איז שרי. גמרא פארוואס? אפשר כלאי כרם אסורה בין באכילה בין בהנאה, כלאי זרעים באכילה אסורה בהנאה שרי. זאגט די גמרא אפשר ניין, די תורה מגלה כלאי כרם איז אסור בהנאה, אפשר כלאי כרם איז אסור בהנאה, כלאי זרעים איז אסור באכילה, אז כל שתיעבתו לך הרי בל תאכל. זאגט די גמרא איתקש לכלאי בהמה, ס'דא א היקש פון כלאי זרעים צו כלאי בהמה, דכתיב בהמתך לא תרביע כלאים ושדך לא תזרע כלאים, מה בהמתך היוצא ממנה מותרת, אף שדך היוצא ממנה מותר. זאגט די גמרא כלאי בהמה גופייהו מנא לן. נו, לכאורה כלאי בהמה איז כל שתיעבתי לך, א mule, א פערד, א פריידע, לכאורה וואלט דארף זיין אסור. ס'איז א תיעבתי לך, די תורה לאזט דיך נישט בהמתך לא תרביע כלאים, און פארוואס איז עס מותר? און מוז רחמנא כלאים לגבוה, מ'טאר עס נישט ברענגען פאר א קרבן, בכלל בלעדי תשורה. פיין, און היות כלאי בהמה איז שרי, ווי ווייס איך עס? ווייל כלאי בהמה, פון די fact די תורה דארף עס אסר'ן לגבוה ווייס איך אז ס'איז מותר להדיוט. איז אויב אזוי אויב ס'איז מותר להדיוט איז דא א היקש צו כלאי זרעים ווייסט אז כלאי זרעים איז אויך מותר, און ממילא חיימתו מיט די שלום. זאגט די גמרא אותו ואת בנו ליתסר, אותו ואת בנו אויב דו שעכטסט די בנו, יעצט האט עס געשאכטן די בנו און די תורה האט דיך נישט געלאזט איז ליתסר. זאגט די גמרא מדאסר רחמנא מחוסר זמן לגבוה, איך זע אז די תורה פסל'ט עס לגבוה, בכלל להדיוט שרי. גמרא שילוח הקן ליתסר, שילוח הקן וואלט געדארפט זיין אסור, איך פארשטיי נישט די קשיא by the way, איך זעה נישט ווי אין שילוח הקן איז דא א כל שתיעבתי לך. ס'מיינט נישט אויב דו האסט עס גענומען אן אוועקשיקן, ווייל אה, so רש"י זאגט טאקע א יא. פון רש"י'ס תירוץ האב איך פארשטאנען, פון די גמרא'ס תירוץ האב איך פארשטאנען אז נישט. אה, כנראה, אה זייער שיין. רש"י זאגט אזוי, יא, געמאכט א mistake. די הלכה איז אז א לאו ניתק לעשר, פארוואס באקומט מען נישט קיין מלקות אויב איינער נטל אם לבנים? יא, איז די הלכה איז באקומט נישט קיין מלקות. פארוואס נישט? ווייל שטייט נאכדעם אין די תורה נאכאמאל שלח תשלח את האם ואת הבנים תקח לך. so די הלכה איז אזוי, אויב איינער גענומען די אם לבנים וואס דארף ער טון? דארף ער עס צוריק לייגן? עס גייט זיין א משנה שפעטער אין חולין אז אז ער לייגט עס צוריק דארף ער עס יעצט משלח זיין. יא? איז אויב אזוי, יא, משלח ואינו לוקח. יא, so זיי עס יעצט משלח. זאגט, זאגט רש"י, אז אויב דו ביסט יעצט משלח, איז, און דו האסט שוין געהאט געטון מיט דעם א איסור, ס'איז אביסל א שווערע תירוץ, ס'איז שווער, דאס גייט זיין שווער, איך זאג דיר, ווייל לכאורה פון דעם אז איך באקום נישט קיין מלקות מיינט אז איך האב געפיקסט די איסור, אויב האב איך געפיקסט די איסור איז נישט, ווייל די גמרא, וואס איז די גמרא'ס תירוץ? לא אמרה תורה שלח לתקלה, אז יעצט ווען דו שיקסט די מאמע פליען, און ס'גייט אוועק פליען און איינער גייט עס נעמען, אויב דאס איז א כל שתיעבתי לך ווייל איינער האט געהאט עובר געווען אויף דעם איסור לא תקחו אם לבנים, איז דעמאלטס האט די תורה נישט געזאגט יעצט שלח תשלח, שלח תשלח. פיין, דאס איז. ס'העלפט, און די גמרא איז געבאדערט פארוואס העלפט עס, לכאורה איז עס שלח לתקלה, ווייל ווייל ס'איז א תאווה. אמר ריש לקיש, פיין, על כל פנים, די לעצטע part צריך עיון. למעשה, וואס איז רב אשי'ס מהלך? פארוואס איז בישול, פארוואס איז בשר בחלב אסור באכילה? פארוואס? ווייל ס'איז כל שתיאבתי לך הרי בבל תאכל. איי, די כל שתיאבתי לך איז נישט פונקט. מ'האט געזען שבת, השם שכן יחדיו, שבט ישוי, בהמתך לא תביא כלאים, שדך לא תזרע כלאים, שילוח הקן, מעשה שבת. זיי אלע זענען מותר באכילה. זיי אלע האבן יעדער איינער האט א עקסטערע דין פארוואס ער איז מותר באכילה. אבער לעולם די כלל איז אז כל שתיאבתך הרי בבל תאכל. דאס איז פון די כללים וואס דארף מען מער יוצא מן הכלל ווי דאס. זאגט מיר ווייטער אמר ריש לקיש מנין לבשר בחלב שעשה, תלמוד לומר אל תאכל ממנו נא ובשל ובישל מבושל. נו, וואס דאס איז ביי קרבן פסח. יא, מ'טאר נישט עסן די קרבן פסח האלב רוי און אפילו געקאכט. עס מעג נאר זיין צלי אש. אין תלמוד לומר מבושל, שטייט ובשל, וואס דארף שטיין מבושל? מה תלמוד לומר מבושל? לומר לך יש בישול אחר שהוא כזה. ואיזה זה? בשר בחלב. פשט איז אזוי, שטייט דא אל תאכל ממני מבושל. ס'מיינט אז די תורה זאגט אז דו מאכסט עס א מאכן צלי. און אויב ס'איז נישט צלי טארסטו עס נישט עסן. זאגט די גמרא די בשל מבושל מבושל איז איבעריג. זאג איך דיך אז ס'איז דא נאך א פלאץ ווי נאך איך זאג דיך אז דו טארסט נישט קאכן טארסט נישט עסן. ס'איז דא א אנדערע מין בישול וואס אסר'ט לא תאכל. דאס איז בשר בחלב. אמר ליה רבי יוחנן, כי אירע זה ששנה רבי לא תאכלנו בבשר בחלב, הכתוב מדבר. דער רבי האט דאך א אנדערע מקור, פון די פסוק ממש. וואס דארפסטו, נישט פון די פון די פסוק, פון א אנדערע פסוק. לא תאכלנו, למען ייטב לך ולבניך אחריך כי תעשו איש בעיני השם, איז לא תאכלנו, איז וואס איז די context דארט? ביי דם. איז רבי זאגט אז דאס דאס איז א איבעריגע פסוק ווייל ס'איז דא אנדערע פסוקים פון דם, איז רבי זאגט אז די די לא תאכלנו גייט אן בשר בחלב, איז רבי יוחנן פרעגט ריש לקיש, וכי איר איז אויך שוין עפעס מיאוס ביי דיך, דאס וואס רבי לערנט דו דארפסט אויפקומען מיט נייע לימודים, יא אתה אומר בשר בחלב הכתוב מדבר או אינו אלא ואחד מכל האיסורים שבתורה, אמרי צא ולמד בי"ג שהתורה נדרשת בהן. פיין, יעצט גייען מיר דא search ן, אונז האמיר א איבעריגע לא תאכלנו, און יעצט גייען מיר זוכן אויף וואס מען קען עס ארויפלייגן. דער גרויסער רבי האט געזאגט אז דאס גייט אויף בשר בחלב, אבער רבי זאגט אליין, גלייב מיך נישט, לאמיר זען, אונז האמיר א toolkit פון י"ג מידות שהתורה נדרשת בהם, לאמיר זען וועלכע מען קען דא match ן פאר דעם לא תאכלנו. יא. דבר הלומד מענינו, במה הכתוב מדבר בשני מינים, פון וואס? פון חלב און דם? פון וואס רעדט מען דארט פון? פסולי מקדשים. יא יא, אונז הייבן אן, איך האב געזאגט אז מ'גייט אנהייבן time, מצידי הייבן מיר אן די time, יעצט איז נאך seven forty five, seven forty six שוין. יא יא, אלץ בסדר. איז, מה, דא רעדט מען בשני מינים, וועלכע שני מינים? יא, א פסולי המקדשים שנפדו ער מיניה וביה איז א שני מינים, ווייל יעדע פסולי המקדשים שנפדו האט געוויסע דינים פון חולין און האט געוויסע דינים פון קדשים, איז מען רעדט פון אים איז אף כאן בשני מינים דאס איז בשר בחלב. אי מהאי זאגט די גמרא פארוואס וויל איך נישט לערנען פון דעם? אי מהאי הוה אמינא נמי באכילה, אבל בהנאה לא, קא משמע לן, זאגט ריש לקיש אז פון דארט וואלט איך נאר געזען איסור אכילה, וועגן דעם ברענג איך פון קרבן פסח וואס איז איסור הנאה. גמרא ורבי בהנאה מנא ליה, נפקא ליה מהכא, נאמר כי עם קדוש אתה לה', ונאמר להלן ולהי קדוש בבני ישראל. מה להלן בהנאה אף כאן בהנאה דברי ר' אליעזר, יוי רבונו של עולם, אינטערעסאנטע לימוד דאס. לא יהיה קדוש בבני ישראל ווייסטו וואס דאס מיינט? עס מיינט אז א איד טאר נישט בעילות אסורות מיט א מיט א שפחה אדער מיט א גויטע, איז דארט איז א איסור הנאה, יא דאס איז דאך די גאנצע מהות פון די איסור, איז שטייט עם קדוש דא שטייט עם קדוש, דא שטייט קדוש און ממילא גזירה שווה אז דא איסור הנאה. דבר רבי אליעזר תנא, לא תאכלו כל נבילה, אמרה תורה כשתמכרנה לא תבשלנה ותמכרנה. אינטערעסאנט, לא תאכלו כל נבילה, נאר וואס דען, זאלסט עס אוועק געבן פאר א גוי. איז פשט איז אז דו טארסט, דו טארסט עס נישט, זאלסט עס אוועק געבן פאר א גר. ווען מעגסטו עס פארקויפן פאר א גוי? ווען דאס איז נישט, ווען דו האסט גארנישט געטון, ווען דאס איז, ווען דו האסט גארנישט געטון, לא תאכלו, נאר געב עס אוועק. אין די נעקסטע פסוק, אה, זאגט רש"י אז די נעקסטע פסוק, אז אין די פסוק אליין שטייט לא תבשל גדי בחלב אמו. קוק, שטייט אזוי, לא תאכלו כל נבילה לא יבשלו כנען וכו', ומכר לנכרי כי עם קדוש אתה לה' אלקיך, לא תבשל גדי בחלב אמו. איז ווען קענסטו עס פארקויפן פארן גוי, ווען לא התבשל כדי בחלב אמו. אבער אויב האסטו מבשל געווען כדי בחלב אמו טארסטו שוין נישט פארקויפן ווייל דאס איז א איסור הנאה. פיין. דבי רבי ישמעאל תנא, דאס איז די classic, אין גאנץ שס נעמט מען דאס אן, לא התבשל כדי בחלב אמו שלש פעמים, אחד איסור אכילה ואחד איסור הנאה ואחד איסור בישול. און finished. לחיים טובים ולשלום, יעצט קען מען דאווענען, די טרייבער וועט אויפהערן, און מען איז אנגעקומען צו די מקור פון די איסור פון די דריי מאל, און דאס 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 נעמט די גמרא אן בסתם אין גאנץ שס. ושלום.